¿Qué onda? ¿Quieres hacer un vídeo de Minecraft? Bueno, como un tipo, como es una fogata porque muchos no saben. Está bonita. No sé, una fogata. Ya ando quedando medio pendejo. Una fogatita. Sí, es una fogata. Pero no enseñar cómo se hace. Ponen aquí, así, y un poquito por arriba, un poquito más para abajo, para abajo, para arriba, para arriba, no puta madre. Que se batalla de datos. Ahí está. Ahí está, quedó muy bonito. Hay que ponerle TNT. Pues se quita. También iba a ser un tipo reto. Ustedes a lo mejor dicen, no, esto es que se me laguea. Miren, en ese momento se está lagueando mucho. Oh, pues ese pinche capturadora está hinchado. Ahorita buscando una pantalla de una buena. Pero, que cuesta dinero, pero es caro. Aquí tengo tarjeta. Bueno, esa está también una. También estaba haciendo. Espérenme. Voy a hacer un parkour al rato, yo. De agua. Con una flotante, todo eso. Acá va a ser bien difícil. Bueno, yo le iba a enseñar eso porque está interesante, pues, tu casita afuera cuando estés fogata. O apenas tienes principiante y no tienes casa. Pones esa y se usa hasta para cocinar. Sí, en serio, no me creen. Ahorita, para que vean un sobrevive lo voy a intentar hacer. Pues que no vuelo. Voy a tener que subir un árbol o con blocks. Nadie los quiere. No se ven porque son camuflajeables, cabrón. Vamos a matarlo. Dios mío, por Dios. ¿Me caen? ¿Qué cosa de meco? Ahora sí. Así. Y luego aquí poner acá como un flotante. Aquí. Y luego así. A ver. Pues ahorita vamos a ver cómo aquí lo hacemos ahorita. Un survival. ¿Cómo hacerlo? Bueno, ahorita lo voy a... Sí. No pueden darle like, suscribirse y pueden preguntarme más cosas como ver porque soy un crack, ¿no? Quité. Pero me dicen cómo. Es que tengo que meter eso de aquí. Qué hueva. No. Es que estaban amigos de un video. Sí.
pendejo, dice, estoy negro como la verga grande y lo hago así. Entonces eres blanco. Chaval. Bueno, pueden darle like, suscribirse hasta la próxima. Bueno, amigos, si pueden dejar ahí un comentario, quieren que los saludos, no pasa nada. Como ya tengo para editar videos como mi amigo aquí en fondo de pantalla. Ahí. Pero se me suena apenas como, a ver, voy a poner primero un Clipper, y luego un zombie, y luego Call of Duty, y luego GTA, y ya. Todavía